Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ketemu lagi di channel Sobat Dapur. Kali ini, Bang Sobat nih, ada ide bisnis lagi nih. Ide bisnis ya yang bernuansa pedes-pedes. Wah, ini kalau yang namanya makan pedes-pedes pasti menggiurkan banget nih. Ini kita akan buat pentol julid, wah, pentol bermandikan dengan sambal pedes banget ya. Wah, jadi kita jualnya ini bukan dengan kuah, tapi dengan... Uh, siraman sambel yang pedas banget, makanya kita bilang pentol julid karena ini pedasnya, wah pedas nikmat ya, pedas banget kayak di omelin sama mertua nih. Oke langsung aja deh ya, kita akan buat. Ini bahan bahannya udah tersedia semua di sini. Pentol ini menggunakan daging ayam, yang di mana daging ayam ini bagian dada udah bang sobat potong potong ya. Terus ada tapioka es batu. Ini ada baking powder, kaldu bubuk, garam, lada bubuk, putih telur, dan ini ada bawang merah dan bawang putih yang kita akan iris dan dijadikan bawang goreng. Cus, langsung aja kita akan buat nih. Ini ide bisnis nih, keren banget nih, pentol berlumurkan cabai. Oke, okay, kita akan bikin adonan pentolnya dulu ya. Di sini yang pertama kita akan alusin daging ayam. Ini daging ayam udah dicincang alias udah dipotong-potong ya, dipotong-potong dadu seperti ini. Dan kita masukin bawang goreng, ya ini ada bawang goreng merah sama putih. Jadi yang perlu kita alusin ini dua bahan ini dulu ya. Bertahap kita nggak langsung masukin, biar ini benar-benar alus dulu ya. Uh, boleh bumbu-bumbunya kita masukin sekalian di sini sekitar satu sendok teh kaldu bubuk untuk garamnya sekitar 3 per 4 aja oke segini ya kemudian ini ada baking powder setengah sendok teh dan kaldu bubuk eh ini lada bubuk ini lada bubuk setengah sendok teh kita masukin juga Oke, okay. oke. Okay, selanjutnya kita masukin es batu. Es batunya ada dua gelas, ya, dua gelas kecil. Kita masukin dan putih telur. Ada dua butir, ya, putihnya aja kita masukin. Kita halusin dulu ya, selanjutnya nanti terakhir tepung. Oke, setelah es batunya tercampur dan udah halus pastinya es batunya, terakhir kita masukin tepung tapioka 150 gram. Tepung tapioka atau aci atau sagu ya. Boleh, dan ini kita aduk lagi ya, tapi jangan lama-lama, asal tercampur rata aja. Cukup, adonannya kental ya. Yeah. Sama dengan adonan bakso pada umumnya, kental biar gampang dibentuknya. Langsung aja kita akan jadikan pentol. Kita pakai tangan kanan deh. Ini tangannya udah dicuci ya sob, jadi sudah aman terkendali. Jadi ini kita bikinnya jangan gede-gede ya, e, karena pentol di sini kita mau jual yang agak-agak e, ekonomis ya. Jadi sekitar segini kita lupin di sini. Kira-kira segini aja sob. Tuh, dia bikin botol sih gampang ya sob. Asal udah nongol, kelihatan bulat gitu kan, langsung comot. Tuh. Comot aja. Kalau satu ketakut. Tuh. Ini sedang nih ukuran segini. Jadi kalau pakai sarung tangan nggak bisa sob dia nggak bisa halus jadinya memang harus pakai tangan langsung gini ya, yang penting ini sob apa namanya sudah dicuci bersih Insya Allah aman Oke okay. nah ini yang udah pada ngambang ya sekitar lima menit di atas ini boleh kita angkat untuk memastikan matangnya ya oh, jadinya banyak nih ini kita bikinnya kecil-kecil ternyata dia memang sedikit mengembang jadinya ukuran bakso standar oke kita tunggu dulu ya sambil terus dibikin wow bakso seperti bakso tapi ini pentol nah sekarang kita bikin sambelnya nih wow ini cabenya ada cabai merah besar ya terus ada cabai merah Jawa atau cabai rawit, terus bawang putih, bawang merah, langsung aja kita goreng biar sedap, biar wangi. Nah, ini kita mau potek-potek dulu nih, sebelum digoreng, kita potek-potek dulu, so, ya, enggak langsung kita goreng semuanya, kita goreng sampai layu. Jadi kalau udah layu itu diuleknya jadi gampang, terus juga jadi bumbunya tuh enak banget, harum, gurih, ya. Wah pokoknya mantep deh. Ini ada tips ya cara bikin bumbu yang enak. Nah ini cabai bawang yang udah kita goreng ya. Ini udah harum banget, udah layu. Ini halusinnya pakai blender aja. Nah, minyaknya kita bawa supaya Gampang halusinnya, karena kita pengennya agak-agak halus gitu. Oke, cukup sebentar aja, udah cukup ya. Kita langsung tumis, oke. Langsung kita tumis tanpa minyak, karena di sini udah ada minyaknya pada saat ngeblender tadi kan pakai minyak jadi di sini udah nggak usah pakai minyak lagi udah cukup kita tumis sampai harum banget kita mau kasih bumbu ya di sini kita kasih gula pasir ini seperempat sendok teh terus kaldu bubuknya juga ada seperempat sendok teh garam lebih sedikit oke okay. ke ujung ya kemudian daun jeruk ada beberapa lembar ini kita obek dulu biar harum maknyus hmm, mantep banget oh, uh, kita kasih air sedikit ya biar agak nyemek wah wow. Bayang, sambelnya juga udah bikin. Oh, tetangga pada komplain nih. Masak apaan, Bang? Sampai bikin gatel hidung Bukan main, deh. Ini wangi banget, emang. Hmm. Wah, ini kayaknya kurang nyemek, nih, ya. Kita tambahin dikit lagi deh, airnya, deh. Oh, biar enak dimakannya tuh becek-becek gitu ya. Oh, wow, ini kita tunggu mendidih lagi nih. Wow. Oke, okay, ya, sambelnya udah. Wah. Wow. Jadi campur cabe rawit loh, ya. Langsung kita masukin pentolnya. Kita nih semua pentolnya ini. Wah. Wow, bayangin nih ya, pentol dimasukin ke cabe. Nah, ini kita jualnya nanti semacam ini sob jangan jualnya tuh sama cabai-cabainya kita kasih uh. nah ini sob wow pentol bermandikan kuah cabe wah merah merekah hmm Oh, ini bagaimana makannya nih sob pentolnya pedasnya bukan meong ya nih, sob ah. ini belum dicobain jakunku udah turun naik sob air liurku sudah ngumpul hmm aroma cabenya juga berasa banget nih jadi nanti ngejualnya ini ya kita kap-kapin cup ini satunya bisa kita jual seribu nah ini langsung aja nih, ya kita praktekin. Jadi kalau ada yang mau beli, kita langsung kasih kayak gini, sob. Wah, boleh nih satu cup gini kita kasih delapan uh, ribu. Wah, nih boleh nih sambelnya juga kita kasih, sob. Wah, merah merekah. Uh, gini dia, sob ya. Hmm sambelnya ini jadi kita jualnya per begini nih nah kita kap kap ini kecilin dulu apinya udah panas ini uh oh. kita kap ini sop wah oh, cabenya hmm oh ini sop nih kita jual 12.000 banyak nih tuh oh, jadi makannya kayak begini nih tapi colok ini cok gitu kan wah kacau deh kacau nih kacau nih hmm belum coba ini sob tapi udah ngeces ini jakun udah turun naik ini oh wah keringetan nih sob baru ngelihatnya aja udah keringetan nih pedesnya gurihnya udah kebayang nih sob Wow, langsung aja nih kita akan cobain pentol pedes. Wah, Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm. enaknya benar-benar mantap. Pedesnya, gurihnya, kenyalnya, dapet. ini makin pedes kayaknya makin ngemut berhenti nih Bismillah hmm. ah. ini masih panas sob masih panas pedesnya juga tambah berasa banget ah. ini cabenya tambahan lagi ada aroma daun jeruknya jadi memang seger banget seger pedes wow cabai rawitnya bener-bener berasa sob jadi ini pecinta pedes ini ini nggak bakal kecewa deh nyobain resep gini nih aduh udah mulai naik nih sob udah mulai naik nih udah mulai keringetan nih bismillah hmm ini udah deh ya. ini udah nggak bisa diucapin dengan kata-kata ya yang ada nih udah mulai panas ya perut juga mendingan cari air dulu deh oke sob sampai di sini aja nih dulu ya resepnya ini pentol yang di lumurin sama sambal nih entahlah apa namanya nih mau pentol gledek apa pentol rawit apa pentol mercon ah, pokoknya terserah deh intinya nih Pentol, pedas, enak, mantep ya. Sampai ketemu lagi di resep berikutnya. Jangan kemana-mana. Dukung terus channel Sobat Dapur dengan like, komen, pastinya subscribe. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.